Удмуртиысь пӧртэм выжыысь калыкъёслэн одӥг ӝӧк сьӧрын пумиськылонъёссы — со сям-йылол ни. Шаерамы калыкъёс куспын керетон-ченгешонъёс ӧвӧл. Ӵошен ужало, малпан-мылкыдъёссэс проектъёсы гожто но улонэ пыӵато армянъёс, азербайджанъёс, удмуртъёс но бигеръёс, ӟучъёс но башкиръёс. Мимала вордӥськем ӵектосъёссы пӧлысь 12-ез Президент фондысь оглом 13 миллион манет пала грант утӥзы. Та арлы нимысьтыз поддержка тӥни та фондъя сётэмын Яр ёрослы, проект нимаське «Губитур». «Дондыдор», тани туж тунсыко проект, кудӥз арысь аре нимысьтыз поддержка басьтэ та фондысь но, соос арысь аре тыршо озьы ик удмурт культураез азинтыны. Шаерамы улӥсь пӧртэм выжыосысь но пӧртэм осконъёсын калыкез огазеян амалъёс трос. Кылсярысь, туэ нырысьсэ православной черк конфессиос куспо спартакиада ортчытӥз. Солы луыса иудейёс, мусульманъёс, православной осконэн адямиос куасъёс вылын шахмат шудонын кужымзэс мертазы. Шаерамы 13 ар талэсь азьло усьтэмын но ужа вань выжы калыкъёсты огазеясь корка но Эшъяськон юрт. Я объездил много в силу своей профессиональной деятельности, поэтому это могу с уверенностью сказать, это лучший дом дружбы, который на территории Российской Федерации. Поэтому, наверное, и межнациональные отношения строятся очень мирно. Удмуртиын ченгешонъёстэк уло сюлэсь ятыр выжы калыкъёс. Котькудӥзлы луонлыкъёс кылдытэмын аспӧртэмлыксэ утьыны, азинтӥськыны. Озьы бере, шаермылэсь адӟем карыны луоно мукет улосъёслы но. Самое главное для этих людей, которые сегодня здесь собрались, почти 200 человек, для них это оценка их труда. Всем может показаться, что ну чё там, пой, пляши, делай вон школу блогеров. Да нет, конечно же, это труд, это такой же труд, как и любой другой, потому что мы вот за таким вот благополучием очевидным, да, не видим той иногда работы, которая происходит. Вылӥ дунъямын йӧскалык политикая министерстволэн ужез. Солэн кивалтӥсез Лариса Буранова йӧскалык ужъёсъя федерал агентстволэсь данъетсэ басьтӥз. Елена Плотникова, Альбина Вылегжанина, Василий Хохряков, «Иворъёс».